préparée. Ma fille, laisse là ton aiguille et ta laine. Le maître va rentrer. Sur la table de chêne, avec la nappe neuve aux plis étincelants, mets la faïence claire et les verres brillants. Dans la coupe arrondie à l'anse en col de cygne, pose les fruits choisis sur des feuilles de vigne. Les pêches que recouvre un velours vierge encore, et l'îlot au raisin bleu mêlé au raisin d'or. Que le pain bien coupé remplisse les corbeilles, et puis ferme la porte et chasse les abeilles. Dehors le soleil brûle, et la muraille cuit. Rapprochons les volets, faisons presque la nuit, afin qu'ainsi la salle, aux ténèbres plongées, s'embaume tout aux fruits dont la table est chargée. Maintenant, va puiser l'eau fraîche dans la cour, et veille que surtout la cruche, à ton retour, garde longtemps, glacée et lentement fondue, une vapeur légère à ses flancs suspendus. Le boucher. Ardagon le boucher, à la rouge encolure, un grand couteau luisant passé dans sa ceinture, pousse hors de l'étable et conduit au hangar, le bœuf qui sur la vache attache un long regard. Les enfants du village, épsilés la première, déjà chassés 20 fois par la rue de fermière, reviennent plus nombreux et plus hardis encore que les mouches qu'attire un pot plein de miel d'or. Une corde passée à l'anneau de la dalle incline par degrés la tête bestiale, et la brute immobile offre son large front comme une enclume où va frapper le forgeron. Tout est prêt. Dans le cours descend un grand silence. Le lourd marteau levé lentement se balance, plane, hésite, et soudain, d'un coup terrible et sourd, tombe. Le crâne sonne. Un léger frisson court. Le bœuf assommé croule, et dans sa gorge inerte, le grand couteau plongé fait par l'entaille ouverte jaillir à flot pressé un sang noir et fumant. Le sol autour s'empourpre. Ardagon, par moments, enfonçant jusqu'au cou d'un bras qui sort tout rouge, ranime un peu de vie au flanc du bœuf qui bouge. Les enfants penchés sentent, en frémissant, leur petit cœur cruel réjoui par le sang. Axilis au ruisseau. Axilis, allongé sur l'herbe de la rive, suit d'un œil nonchalant le clair ruisseau d'eau vive qui court, léger d'aurore, au milieu des prés verts. Le bois s'éveille à peine, et les champs sont déserts. Axilis le serré sur sa flûte d'ébène, des doigts vagues qu'un même accord toujours amène. Car il semble exhaler, si limpide et si pur, par des lèvres d'argent sur un roseau d'azur. Aux pentes des coteaux flottent des vapeurs blanches, et le matin mouillé sourit nu dans les branches. Le pâtre qu'une ivresse envahit lentement, sans tressaillir sous lui la terre obscurément. Il boit la laine en fleurs de la saison nouvelle. Il boit le lait secret de la bonne cybèle. Eau courante, bois vert, feuillage frémissant,
Le clair frisson du monde a passé dans son sang. Dans l'herbe humide et drue, il plonge son visage. Il voudrait sur son cœur serrer le paysage. La vie autour de lui circule. Il voit courir, mais l'insecte fiévreux qu'un soir fera mourir. L'oiseau vole, le vent souffle, la feuille tremble. Le ciel est de cristal, et voici qu'il lui semble que son âme, pareille au reflet du bouleau, a fui, légère et vaine, au murmure de l'eau. La bulle, bâtie dans le cours où glousse la volaille, sur l'écuelle penchée, souffle dans une paille. L'eau savonneuse mousse et bouillonne à grand bruit et déborde. L'enfant qui s'y puise sans fruit, sans venir à sa bouche une âcreté saline. Plus heureuse, une bulle à la fin se dessine et, conduite avec air, s'allonge, se distend et s'arrondit enfin en un globe éclatant. L'enfant souffle toujours, elle s'accroît encore, elle a les 100 couleurs du prisme et de l'aurore, reflète aux parois de son mince cristal les arbres, la maison, la route et le cheval. Prête à se détacher, merveilleuse, elle brille. L'enfant retient son souffle, et voici qu'elle oscille, et monte doucement, vers pâle et rose clair, comme un frêle prodige étincelant dans l'air. Elle monte, et soudain, l'âme encore éblouie, bâtie cherche en vain sa gloire évanouie. Le sommeil des canopes, accoudé sur la table et déjà noyé d'ombre, du haut de la terrasse à pic sur la mer sombre, les amants, écoutant l'éternelle rumeur, se taisent, recueillis devant le soir qui meurt. Alcisse songe, immobile la tête penchée, Canope avec lenteur de lui s'est rapproché, et, las, son épaule a laissé doucement, comme un fardeau trop lourd glisser son front charmant. Tous emplis de silence. Au fond des cours lointaines, on entend plus distinct le sanglot des fontaines. Par endroits sur le port une lumière luit, et l'étrange soupir qui monte vers la nuit. Mystérieux aveu du cœur profond des choses. Ce soir, ça fait plus doux de passer sur les roses. Alcisse songe, et la paix immense, la douceur nocturne, l'infinie calme profondeur, le croissant et l'étoile à sa base qui tremble, et la mer murmurante, et cet enfant qui semble, avec son cou sur lui renversé sans effort, comme morte d'amour parmi ses cheveux d'or. Tout l'exalte. Une lente et solennelle ivresse semble élargir jusqu'aux étoiles sa tendresse. Frémissant, il se penche et contemple un long temps, le front uni voilé par les cheveux flottants, et la bouche de rose où lui l'émail des dents, et le beau sein qu'un rythme égal et lent soulève.
des feuillages au loin bruissent. La nuit rêve. Alcis, les yeux au ciel, avec un long baiser. Sur la bouche a laissé son âme se poser. Et tout à coup son cœur semble en lui se briser. Car il le sent, jamais plus dans sa vie, il ne retrouvera l'adorable accalmie, la nuit et le silence, et cette mère amie, et ce baiser dans l'ombre, à Canope endormi. Le cortège d'Amphitrite, le cortège léger glisse aux plaines liquides, une rose lueur teinte le flot changeant. C'est la jeune Amphitrite, en sa conque d'argent, qui passe sur la mer avec ses Néreides. L'archipel a surgi vers les lointains limpides, les tritons font sonner leurs trompes en nageant, et de leurs bras la nymphe en vain se dégageant. Sans ses beaux seins piqués par leurs barbes squalides. Les vagues doucement ondulent, l'air est pur. Amphitrite sourit, toute nue, à l'azur. Son voile de safran palpite comme une aile, et la brise ramène en avant ses cheveux, pendant que les dauphins de leurs mufles hideux font jaillir l'eau marine en gerbe devant elle. Nasile. Le troupeau maigre épars aux roches du rivage, broute le noir genièvre et la menthe sauvage. Au large la mer luit comme un métal ardent. Soudain le bouc lascif se dressait, titubant, sur la chèvre efflanquée à l'échine rugueuse, satisfaite au soleil sa luxure fougueuse. Hymnasile, les fèves en fleurs de sillonner, aussi beau qu'une vierge et d'iris couronnée, de ses longs yeux d'or noir le regard étonné. Et, pris de langueur vague en l'exil de la grève, laisse flotter sa main sur sa chair nue et rêve. Le marché, sur la petite place, au lever de l'aurore, le marché rit joyeux, bruyant, multicolore, pêle-mêle étalant sur ses tréteaux boiteux, ses fromages, ses fruits, son miel, ses paniers d'œufs, et, sur la dalle où coule une eau toujours nouvelle, ses poissons d'argent clair, qu'une âpre odeur révèle. Mylène, sa petite Alidée par la main, dans la foule se ferait avec peine un chemin, s'attarde à chaque étal, va, vient, revient, s'arrête, aux appels trop pressants parfois tourne la tête, soupèse quelques fruits, marchande les primeurs, ou s'éloigne au milieu d'insolentes clameurs. L'enfant la suit, heureuse, mais elle adore la foule, les cris, les grognements, le vent frais,
l'eau qui coule, l'auberge au seuil bruyant, les petits ânes gris, et le pavé jonché partout de verts débris. Mylène a fait son choix de fruits et de légumes. Elle ajoute un canard vivant aux belles plumes. À l'idée bat des mains, quand, pour la contenter, la mère donne enfin son panier à porter. La charge fait plier son bras, mais déjà fier, l'enfant part sans rien dire et se cambre en arrière, pendant que le canard, discordant prisonnier, crie et passe un bec jaune aux treilles du panier. Amphise et Mélita, assis au bord du lac où baignent leurs pieds nus. Amphise et Mélita, depuis qu'ils sont venus, immobiles, les doigts unis, les lèvres closes, s'enivrent du beau soir d'or limpide et de rose, et remplissent leur âme à la splendeur qui sort des grands monts violets reflétés dans l'eau d'or. Le calme est infini. D'une insensible haleine, la brise à leurs pieds roule une eau ridée à peine, et les cygnes, au long des jardins d'orangers, voguent lourds de paresse et de parfums chargés. Jamais comme ce soir, et sans rien qui l'altère, Amphise n'a goûté la douceur de la terre. Oh Mélita, s'il est le sang des saints, son front pâle attardé sur la tiédeur du sein, il écoute, si doux au fond du soir qui sombre, le bruit divin du cœur qui pour lui bat dans l'ombre. Prends mon âme à ma bouche, ami, dit Mélita. Prends mes yeux, dit Amphise, et depuis qu'ils sont là, la nuit bleue a noyé le lac et les campagnes, et la lune se lève au-dessus des montagnes. La grenouille, en ramassant fruit dans l'herbe qu'elle fouille, Clarisse vient d'entrevoir la petite grenouille qui, peureuse et craignant justement pour son sort, dans l'ombre elle se détend soudain comme un ressort, et, rapide, écartant et rapprochant les pattes, saute dans les fraisiers et, parmi les tomates, se hâte vers la mare où, flairant le danger, ses sœurs, l'une après l'autre, à la hâte ont plongé. 10 fois déjà Clarisse, à la chasse animée, la prise sous sa main brusquement refermée. Mais, plus adroite qu'elle, et plus prompte, 10 fois, la petite grenouille a glissé dans ses doigts. Clarisse la tient enfin. Clarisse chante victoire. Clarisse aux yeux d'azur de sa mère et la gloire. Sa beauté rit au ciel sous son large chapeau. Ses cheveux blonds coulant comme un double ruisseau couvrent d'un voile d'or les roses de sa joue. Le plus clair sourire à ses lèvres se joue. Curieuse, elle observe et n'est point sans émoi à l'étrange contact du corps vivant et froid. La petite grenouille en tremblant la regarde, et Clarisse dont la main lentement se hasarde, a pitié de sentir, affolée par la peur, si fort entre ses doigts battre le petit cœur.
Xanthis. Au vent frais du matin frissonne l'herbe fine. Une vapeur légère au flanc de la colline flotte, et dans les taillis d'arbres en arbres croisés brillent, encore intacts, de longs fils irisés. Près d'une onde ridée aux brises matinales, Xanthis, ayant quitté sa robe et ses sandales, d'un bras s'appuie au tronc flexible d'un bouleau, et, penché à demi, se regarde dans l'eau. Le flot de ses cheveux d'un seul côté s'épanche, et, blanche, elle sourit à son image blanche. Elle admire sa taille droite, ses beaux bras, et sa hanche polie, et ses seins délicats, et d'une main que guide une exquise décence, fait un voile pudique à sa jeune innocence. Mais un grand cri soudain retentit dans les bois. Xanthis tremble ainsi que la biche aux abois, car elle a vu surgir, dans l'onde trop fidèle, les cornes du méchant satyre amoureux d'elle. Le petit Palémon. Le petit Palémon, grand de 8 ans à peine, maintient en vain le bouc qui résiste et l'entraîne, et la force à courir à travers le jardin, et brusquement recule et s'élance soudain. Il lutte corps à corps, le bouc fougue ses forces, mais l'enfant, qui s'arc-boute et renverse le torse, étreint le cou rebelle entre ses petits bras, se garde la corne obliquée, pas à pas, ronge, serrant les dents, volontaire, indomptable, ramène triomphant le bouc noir à l'étable. Et les idées, sa mère aux belles tresses d'or, assise au seuil avec un bel enfant qui dort, se réjouit à voir sa force et son adresse. L'appelle et, souriante, il suit avec tendresse son front tout en sueur où collent ses cheveux, et l'orgueil maternel illumine ses yeux. Hermione et les bergers. Palès fait gazouiller la flûte sous ses doigts. Mylène sous sa lèvre anime le hautbois. Et chacun à son tour que la lutte stimule, module un chant qui monte au fond du crépuscule. Hermione aux longs yeux de longs cils ombragés, un doigt contre sa joue, écoute les bergers. Hermione est au seuil de la 15e année. Son âme douce est comme une fleur inclinée. De pitié l'a baisé au cœur dans son berceau, et toujours dans ses bras il porte un agneau. La nuit tombe. À 7 heures, abandonnant la lutte, le hautbois lentement se marie à la flûte. Dans le soir qui s'étoile, un chant s'élève alors, si poignant et si tendre en ses simples accords, qu'il semble soupirer la tristesse éternelle de tout ce que la terre a de plus doux en elle. Et la Vierge aux longs cils sous l'extase étouffant sent comme un poids trop lourd briser son cœur d'enfant. Un mystère autour d'elle a transformé les choses, doux comme un flot de lune en été sur des roses. Immobile, le sein gonflé d'un long soupir, jusqu'au fond de son être elle se sent mourir, et laisse sur sa joue, et sans qu'elle s'en doute, son âme à larmes d'or
descendre goutte à goutte. Rôdante, dans l'après-midi chaude où dorment les oiseaux, au fond de l'antre rempli d'un clair murmure d'eau, rôdante, nue, fuit les champs où lui la flamme, et sa ceinture gît sur ses voiles de femme. Rôdante et fine et chaude avec des flancs légers, le fruit brun de son corps fait languir les bergers. Dans son sang orageux comme un soir de vendange, elle roule une flamme et des fièvres étranges. Et ses petits seins d'ambre ont des beaux violets. Ah, ses lourds cheveux noirs et ses rouges œillets. Un rayon d'or tombé dans l'ombreuse retraite a glissé dans sa chair une langueur secrète. Tout son corps amoureux s'allonge de désir. Ses bras tordus en vain, là d'étreindre le vide, retombe. Les sanglots pressent son cœur rapide. Par l'attente d'un Dieu, ses traits semblent frapper. Elle arrache de l'herbe avec ses doigts crispés, et soudain se soulève à demi, pâle et sombre. Et les yeux d'or du faune ont pétillé dans l'ombre. Le laboureur, Mars préside aux travaux de la jeune saison. À peine l'aube errante au bord de l'horizon teinte de par l'argent la mare solitaire. Le laboureur, fidèle ouvrier de la terre, penché sur la charrue, ouvre d'un soc profond le sein toujours blessé, le sein toujours fécond. Sous l'inflexible joug qu'un cuir noue à leurs cornes, les bœufs à l'œil sanglant vont, stupides et mornes, balançant leur front lourd sur un rythme pareil. Le soc coupe la glèbe et reluit au soleil, et dans le sol entier couvert jusqu'aux entrailles, creuse le lit profond des futures semailles. Le champ fini, ici près du fossé bourbeux, le laboureur s'arrête, et dételant ses bœufs, un instant immobile et reprenant haleine, respire le vent fort qui souffle sur la plaine. Puis, sans hâte, touchant ses bœufs de l'aiguillon, il repart jusqu'au soir pour un autre sillon. Les vierges au crépuscule. Naïs, je ne vois plus la couleur de tes bagues. L'idée, je ne vois plus les signes sur les vagues. Naïs, n'entends-tu pas le flux des bergers? L'idée, ne sens-tu pas l'odeur des orangers? D'où vient qu'en moi, Naïs, monte un frisson amer à regarder mourir le soleil sur la mer? D'où vient ainsi l'idée qu'en frémissant j'écoute le bruit lointain des chars qui rentrent sur la route? Et Naïs et l'idée, les vierges de 15 ans, seules sur la terrasse aux parfums épuisants, sentent leur cœur trop lourd fondre en larmes obscures, et, sous leur front penché mêlant leur chevelure,
Une étreinte où la bouche à la bouche s'unit, sanglote doucement dans le soir infini. Myrtille et Palémon. Myrtille et Palémon, enfants chers au berger, se poursuivent dans l'herbe épaisse des vergers et font fuir devant eux, en de bruyantes joies, le fil solennel et stupide des oies. Oh, Myrtille a vaincu Palémon en ses jeux, comme il l'étreint, rayeuse, entre ses bras fougueux. Il frémit de sentir, sous l'étoile légère, palpiter tout à coup des formes étrangères. Et la double rondeur naissante des seins nus jaillit comme un beau fruit sous ses doigts ingénus. Le jeu cesse. Un mystère en son cœur vient d'éclore. Et, grave, il les caresse et les caresse encore. Les constellations. Clydie, au crépuscule assise dans les fleurs, regarde à l'Orient, de ses beaux yeux rêveurs, les constellations, claire géométrie, au velours bleu du soir fixé leur pierrerie. Mélante les indique et, le doigt vers les cieux, les nomme par leur nom doux et mystérieux. Pégase, le dragon, Cassiopée insigne, Andromède et la lyre, et la Vierge et le cygne, et le grand chariot qui brille éblouissant, et, seul, n'a point de part au bain de l'océan. La majesté des dieux avec l'ombre descend, tenant une âme auguste aux choses familières. Sur le bord opposé du golfe, des lumières brillent. Par instant glisse et s'éloigne un bateau. Le bruit des rames va s'affaiblissant sur l'eau. Et les amants, dont l'âme au firmament s'abîme, enivrés de la nuit transparente et sublime, parfois ferment les yeux et soudain, ô douceur, retrouvent tout le ciel étoilé dans leur cœur. Nisa chante. La famille nombreuse, et par les dieux comblés, tout autour de la table est encore assemblée. Ilion au long col, Lydie au sein naissant, Nisa dont la voix triste a de si purs accents, Myrte agile et robuste, Ixène douce et blanche. La mère au lourd bandeau sur les petits se penche. Myrte rit aux éclats, Ixène jette un cri, et le père accoudé sur la table sourit. Le jour fut accablant. Par la fenêtre ouverte, un peu de brise vient de la route déserte. La campagne s'endort dans l'or des soirs d'été, et le mystère monte avec l'obscurité. L'âme pensive au lent adieu de la lumière chante, dit à Nisa la voix grave du père, et, regardant là-bas briller les derniers feux, il baise avec lenteur l'enfant sur ses cheveux. Entre ses sœurs Nisa de son père et chéri,
Sa voix semble toujours pleurer une patrie. Elle a 13 ans. Soir d'amour, la volupté, de nuit et de lumière a pétri sa beauté. Son petit front de marbre a l'horreur des servages. Et, douce, elle sourit avec des yeux sauvages. Elle chante. Ce sont des rondes d'anciens jours, des heures simples appris, le soir, dans les faubourgs. Sa bouche exquise semble un calice qui s'ouvre, et sa voix, que toujours un peu de brume couvre, monte et s'exhale ainsi qu'un triste et pur soupir, au fond du grand silence où le jour va mourir. Eliane et Lydie, aux limpides pensées, se tiennent doucement par la taille enlacée. Le petit Myrte dort, la tête sur son bras, et le père, sachant qu'on ne le verra pas, faisant tourner un verre avec sa main distraite, laisserait dans ses yeux une larme secrète. Sur le seuil, la servante, oubliant ses travaux, n'a point encore à table à porter les flambeaux. Tout est noir. Le grand ciel brille de feu sans ombre. Par instant, sur la route, un pas sonne dans l'ombre. La tourterelle d'Amimone. Amimone en ses bras prit sa tourterelle, et, la serrant toujours plus doucement contre elle, se plaît à voir l'oiseau, docile à son désir, entre ses jeunes seins recoulés de plaisir. Même elle veut encore que son bec moins farouche cueille les grains posés sur le bord de sa bouche, puis, inclinant la joue au plumage neigeux, et, toujours plus câline et plus tendre en ses jeux, elle caresse au long des plumes son visage et sourit en frôlant son épaule au passage, de sentir, rougissant chaque fois d'y penser, son épaule plus douce encore à caresser. Damoïta et Métimne. Damoïta, le poète, et Métimne, le sage, dans la graisse douceur d'un calme paysage, où brille une eau courante, où paissent des troupeaux. Assis près de la ruche, alternent leurs propos. Métimne gravement dit l'essence des choses, l'air, l'eau, le feu, la terre et les métamorphoses. Quelle grande âme unique en ces modes divers transforme incessamment l'éternel univers et se révèle, égale, en sa raison profonde, en le vol d'un insecte ou l'orbite d'un monde. Damoïta, à son tour, quelle nécessité mène à travers l'amour la vie à la beauté. Quelle identique loi, passant l'art des orfèvres, à découper le lys et ciseler les lèvres, et quel souffle du ciel agite en tout temps, les bois, la vaste mer aux flots retentissants, et, venus jusqu'à nous des étoiles lointaines, propage d'onde en onde, au bleu des nuits sereines, le son mélodieux de l'éther musical, où tournent doucement les sphères de cristal.
Ainsi vont s'enlaçant leur noble rêverie. Des vaches, çà et là, beuglent dans les prairies. Panir au talon d'or. Dans la salle en rumeur, un silence a passé. Panir au talon d'or s'avance pour danser. Un voile aux mille plis la cage tout entière. De longs trilles d'argent, la flûte la première l'invite. Elle s'élance, entrecroise ses pas, et, du lent mouvement imprimé par ses bras, donne un rythme bizarre à l'étoffe nombreuse, qui s'élargit, ondule, et se gonfle et se creuse, et se déploie enfin en large tourbillon. Et Panir devient fleur, flamme, papillon. Tous se taisent, les yeux la suivent en extase. Peu à peu la fureur de la danse l'embrase. Elle tourne toujours, vite, plus vite encore. La flamme éperdument vacille au flambeau d'or. Puis, brusque, elle s'arrête au milieu de la salle, et le voile qui tourne autour d'elle en spirale, suspendu dans sa course, apaise ses longs plis, et, se collant au sein aigu, au flanc poli, comme au travers d'une eau soyeuse et continue, dans un divin éclair, montre Panir nu. La maison du matin. La maison du matin rit au bord de la mer. La maison blanche, au toit de tuiles rose clair. Derrière un pâle écran de frêle mousseline, le soleil, lui, voilé comme une perle fine. Et du haut des rochers redoutés du marin, tout l'espace frissonne au vent frais du matin. Lida, debout au seuil que la vigne décore, un enfant sur les bras, sourit, grave, à l'aurore, et laisse, regardant au large, le vent fou dénouer ses cheveux mal fixés sur son cou. Par l'escalier du ciel, enfantine journée descend, légère et blanche, et de fleurs couronnées. Et, pour mieux l'accueillir, la mer au sein changeant scintille à l'horizon, toute blanche d'argent. Mais déjà les enfants s'échappent vers la plage. Ils courent, mi-vêtus, chercher le coquillage. En vain Lida les gronde, enivré du ciel clair, le rire de cristal s'éparpille dans l'air. La maison du matin rit au bord de la mer. Le bonheur, pour apaiser l'enfant qui, ce soir, n'est pas sage, aiglé, cédant enfin, dégrafe son corsage. Douceur, globe de neige, un sein gonflé de lait. L'enfant, calmé soudain, a vu ce qu'il voulait, et de ses petits doigts pétrissant la chair blanche,
colle une bouche avide au beau sein qui se penche. Aigle et souris, heureuse et chaste dans ses pensées, et si pure de cœur sous les longs cils baissés. Le feu brille dans l'âtre, et la flamme, au passage, d'un joyeux reflet rose éclaire son visage, cependant qu'au dehors le vent mène un grand bruit. L'enfant s'est détaché, mûr enfin pour la nuit, et, les yeux clos, s'endort d'un bon sommeil sans fièvre, une goutte de lait tremblante encore aux lèvres. La mère, suspendue au souffle égal et doux, le contemple, étendu, tout nu, sur ses genoux, et, gagné à son tour au grand calme qui tombe, incline son beau col flexible de colombe. Et, là-bas, sous la lampe aux rayons studieux, le père au large front, qui vit parmi les dieux, laissant le livre antique, un instant considère, double miroir d'amour, l'enfant avec la mère, et dans la chambre sainte, où bat un triple cœur, adore la présence auguste du bonheur. La sagesse. Polybe, le vieillard au secret merveilleux, que 100 ans de sagesse ont fait semblable aux dieux, assis près de Clydès, le pâtre sur la mousse, écoute, en lui parlant, descendre la nuit douce, et regarde, pensif, dans le golfe désert, les constellations se lever sur la mer. Clydès est pur et doux. Sa chevelure brune couvre un beau front plus blanc qu'un marbre au clair de lune. Il fuit les jeux bruyants et les propos légers. Et le vieillard, qui l'aime entre tous les bergers, pour lui laisse à long flot de sa barbe ondoyante la science couler comme une huile abondante. Il dit les fruits, les fleurs, les baumes, les poisons, les vents du ciel et l'ordre alterné des saisons. Partout il montre l'âme éparse en la matière, la vie épanouie en jardin de lumière, et ses lèvres d'un geste élargi peu à peu, l'eau sombre et douce unie à la splendeur du feu. Clydès l'écoute, avide, une ardeur le dévore. Il n'est pas satisfait, il veut savoir encore, comprendre tout, saisir l'ordre unique et fatal, monter à l'infini l'escalier de cristal, et par-delà le temps, l'étendue et le nombre, contempler un instant, fulgurante dans l'ombre, sous son voile criblé de millions d'astres d'or, la face dont les yeux vivants donnent la mort. Il frémit. La pensée en lui comme une ivresse monte. Ses yeux profonds brillent. Sa voix se presse. Mais le vieillard l'arrête et, lui prenant le bras, met un doigt sur sa bouche et ne lui répond pas. Clydès frissonne. Il a compris son insolence. Et, pâle, il croit entendre, au sein du calme immense, chaque mot proféré par son orgueil mortel tomber sans fin au fond du silence éternel.